Kardom Karbi Anglong, pini la madan ke alo ilitum Karbi Anglong pen ketang klong lunsepo mate chepajan abangphu akehai Bijoy Lekthe alangli kelun lunjir puthot akimi lun karjan video ilitum lang-ik longpo. Alun karjan amen ke alo Pli Pli. Labangso lun karjan mate video album ilitum prapjin pen langlong-ik daprangpo. To tangte pini ke labangso lun karjan aphuthak le full detail lang-ik sinang. K Cinema present amen kebonda pon lun karjan Pli Pli. Labangso lun karjan along chepajan abangpi lake arje keme nahai parokpi actress, alangli men ke Angana Bora. Alangliphan ilitum labangso lun karjan along alang chepajan the-ik longpo. Labangso lunjir ketok lapen kelun-ik abangphu amen ke alo akehai Bijoy Lekthe, alangli ase pensi ilitum lo GD Engleng lapen Baburam Ronghang. Lapen labangso lun karjan aphan direction kepidun abangphu amen ke lalo Bijoy Lekthe. Lapen labangso lun karjan along arje kemedun abangphu amen ke lalo Ricky Teron. Labangso lunjir aphan kelun-ik a-studio amen ke Tinur Music Hut. Lapen labangso lun karjan aphan complete producer abangphu amen ke lalo Ram Teron. Nangtum labangso lun karjan mate video album mo nangtum lang-ikji pulote official K Cinema YouTube channel si nangtum lang-ik longpo. Nangtum lason kaike Karbi Anglong pen onam chethang klong a-video mate actor actress a-video lang-ik verte nangtum handshake channel official subscribe-iknon. Pini la madan la-ansi kangtonlo, kurvangthu.